Asili tukulia romu gavana wa kaunti ya Kisii Paul Simbarati ligekera nase wodi ya Masimba iliko nyara kona chichibasi lichibana baka wasioli na kuchake wene asili getika likia guze stadium wa igase kaunti ya Kisii wiki nsemu ya Masimba ni gabwata ni awa ikira nase nsemejo na wakati ya MCA ikira nase nsemejo ngamo nomu MCA we wodi ya Susu Anthony Nkunde nomu MCA we wodi ya Ichunigi Kurufsiocha nomu MCA we wodi ya Mwenyero Peter Otachin gati ya MCA bande baikirana niko chinga kibono Charles Obebo uyibono obaga iliteria bali kubwato kwa buno mukonyumu governor ngereni gekirana sensemejo na bokolengana no kubwato ko chibasa region ngo mu governor ateruna nagendere gosira na kone kibuna ngosira ale birongo by'ekisemi sensemejo muno chinsemo chinde na warati niga kunna mangana yamagendro ase county ya Kisii asalire yego chukubwatira nama nabo bwatani bande asokunyara gosira ebirengo aho by'ekisemi naboigo amangana alengeta magendro ubuno tokumanyigwa no muri Keito Mildred Mumanyi. Omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati nigarule eira yogo chawekirania amagendero ime wadi ya Masimba ase bunge nyalibali masaba ase gati ya magendero ayo ngamone chipara edaraja amone krimali kya mabere niga ya kwana ya gachinga ki alenge korotota okwena nugwe chiche kichechi basari ase wadi yo ya Masimba para echiche atenene ndikuna yenda naba MCA abwiko mna watano aigani maete para nchira akolekana moroche echinde chikokolekana gesusu echinde Nyamasibi echinde Ichuni nzaite ko bashwa contractor ngoso erega yara yakorire echinde ekore chipare echinde nate message besachiane mekinde shwa ekuliri yabeire abantu twanse kwira mabero ekere ne promise na aliete kindo moju ikabone karongo ndo mugabana nkomekinde shwa ekirima ligeri yakore deke kyabe ende boyiko na kitega ya ngumbu umo father onyonga akadira nywe edaraje ya macha weta igoro rebobe lakini lige na lili tanya wati unajite nkaliki kibesi cyane cyose amoko n'umubuko nkahata lige na lili amahara mnabe kororo orokiro na lutaya toronga kitokorokora mwantebe daraja kinyinge kiri kiwete especially kiri kiri county nkorora torenga kitoko bikakibesoro Aboroki waba form 2, form 3 amona form 4 abubale elibwe ya mochi mibere na merongene na batano nigo banyora chiche kichechi basari eyo aso mugavana abasaba aboroki wakobeko mukya asa masomabo lero inachagaiga ko make sure mbasere no sera kuande nomoko ogo sera wenchara kwa bana bagenda ralia school itanganiza etensa ba mabera motu abere echeki kanganka dichiarwetu nonye kanga na alamisi mtu achirwete lakini ntagetemba saba mabera motu abere ekiagera nchia nyorwa Sorry nyingete yogaiga enacha ngenane chicheki ne chicheki echimontegera erongo enanande chibesa shilingi million 3.8 million asabana 1245 eyima Simba yoka Omugavana ni gasaba abarayibonsi gocha amo asokolenta amagendero ase abamenyi be county ya Kisii asaba nonya negati ya ba MCA bali bakomocha oburayibwaye gotiga siasa engaki abamenyi baganetse amagenderero lakini bona abagaka na tebe tumuisaransi no mweshimiwa ino momoe agambe na inwe naliturayira amagendero bo segitego tokonya tuiwana ina bona ndagite basabe mwezi mwanjije tubakorera amagendero na mwatwete chinguru icho Golipotalia egetaseni kya Ndizi TV ile Mildred Mumanyi.